akuti suppose magulisana galimoto ndi munthu pa mtengo wa 6 million kwacha ndipo waperekako 5 million kwacha kenako mwatenga 5 million kwacha ija kukachita kukapanga sort fees za ana house and shop rentals transporter ndipo ndipo inayo cousin wanu wamwerako kale mudamugulisa galimoto uja kuzatulukira nayo malo mobweresa 1 million kwacha idasala ija amvekere big business ija akazanga akudandaula kuti munatigulisa modula ndabwera kuti mundibwezere ndalama ndidapereka ija inu mutenge galimoto yanu mungatani zitagwera inu. Akulu kani ya Aristotle iyi koma chongomvesa chisoni kwambiri ndi anthu a PP. Anthu a PP ndino anthu omvesa chisoni kwambiri chifukwa president wanu Dr. Joyce Banda adayendesa bwino dziko lino, adayendesa bwino kwambiri. Mafuta amene amasowa mu nthawi ya bingu anaonesa kuti mafuta aja apezeke. Ndalama ya forex imene masowa mu nthawi ya bingu anaonesa kuti ma forex ijapezeke. Sugar amene amasowa mu nthawi ya bingu amene apanga anthu malaini mpaka anthu kumapita kumachita report kwa bingu kuti abwana ukuku anthu ali pa line munayezesa kuti sugar uja apezeke. Koma adakupangani chintambala kuti inu di campaign imene anakupangani amatenga ndrama zimene bingu anazisiya, zimene anazitenga ku State House, zimene anazitenga ku ndata ndikumakaziika m'mabuti a galimoto ndikumapita ku Capitol Hill anthu ndikumagwira kumene kuja ndikumanena kuti Cashgate anthu angotenga ndrama ku Capitol Hill zingotuluka ndalama Cashgate zikupezeka masilingi ku 18 zikupezeka ku manda chanjani pakadapanga di campaign ya zimayi wa Cashgate watibera ndalama wabandalama wagulisa ndege Cashgate a Joyce Banda adagwa zisankho za 2014 d lero kwabwera nkhani ya ndege nthawi ya Chakwera. Ndikukumverani chisoni inuyo IMCP inuyo ndikukumverani chisoni kwambiri kaya mukuti ndikufasa kaya mukuti ndi constructive opposition ikugwetsani mukhala muli ku opposition komweko. Adabwera nkhani ya ndege yoti yachitika ndithu ya ndege imene inuyo tangoganizani kunena kuti palibe amene amaziwa ifa ya munthu. Kasambala amene amamwalira achilima ali kunja kandi ku North Korea kandi South Korea akasambala amwalira kena kwa achilima akubwera akupitirira kupita kandi ku Blantyre kuti akangoona ko nkhope asananyamule maliro kupita kuje ku Nzuzu kuti apanga decision yonena kuti achoka mu Lilongwe apita ku Nzuzu ku Nkhatabe kukachita nawo palibe amadziwa. Just a day anthu ena ake akhale pansi ndikupanga upo ndikupeza maIsraelis ndikupezeka kuti ndikakoka ndege just a day nkhani zokhuzana ndi maliro. Koma anzanu anakuveka ni chintambala waka wa chikangawa nchenche mbwe MCP kununkha paliponse kuyesera kuzisambisa umu ndi umu ma commission of inquiry mpaka awiri mpaka pano anthu akulimbirabe kuti yake tipangebe fresh inquiry. Inu anzanu akumenyani chintambala apa. Boni Kalindo nduyo wabwerayi ndikunena kuti anthu anali kuti kusalima kumakauza apake aja Public Accounts Committee aja kuti apase ndalama akuti akana. Ngakhale a Public Accounts Committee sakubwera poyera okha ndikubwera ndikunena kuti amafuna atipase ndalama nthawi yomweyo amaina kuitanira apolisi kwamanga anthuwa. Koma popeza mwina zibe umboni poti Boni Kalindo mwina angoyankhula ife timanena kuti inuyo IMCP mukugona chifukwa iyi ya 128 billion iyi
imukadakhala kuti anali a DPP ali ku opposition mwapanga ndinuyo a MCP ikanakhala nkhani choti olo vote simukanayipeza. Nthawi yoti anthu akupita kukavota anakumenyani chintambala matransporters kuagwiragwira onse musakatenge mafuta paliponse pasapezeke mafuta. Lero kuli ma by elections konse kuli ma by election kumwera chigawo chapakati kumpoto kuli ma by elections. Inu mwagonabe muli mukugonabe tulo momoti mwauze anthu madera muja kunena kuti this is a government imene yangobwera in 6 months time koma yapanga izi yapanga izi yapanga izi. Kodi mukuiona kuti tili ndi tsogolo Malawi muli chete muli pheya kuti constructive opposition. Aish anzanu anakupangani chintambala inu ya PP kachigeti kukuvekani chintambala chose inu kuderatu nkhope ya azimaya mataka madusa mulilongwemu kuna kulikonse kupanga makampeni kumango akuwa azimaya ena kumavula salu za PP anthu ndikukhala di picture yonena kuti awa ndi akuba ni mbava. Soka ilo nawo amayi ine ndi amanga anthu amenewa ndi amanga ndi amanga ndikumaamangadi anthu kuona kuti paka ukatenga bekatire kumulowesa muthumba lenileni la boma kaoneni mbomamo muli kuba koma opanda tsogolo lenileni opanda kufikisa pena pake anthu anangokuchosa moni mboma muja ndikuponyani uko. Lero IMCP mwavekedwa chitambala chonena kuti inuyo munthu amene mudapha chilima ndinu achikangawa inuyo zoti ndi ngozi ya ndege anthu ayi ndithu palibe zijamanyamuka achina Sulemani kumapita kuja ndi achina Navicha ndikumakapemphera pamene paja achina Luwemba kumakapemphera pamandaka achilima pamene vanafera chilima anthu ndikumayasa makandulo tani ndikupeka ndithu zicho zoti chikangawa mpaka mafuta aja ndithu anthu kulephera kukhala ndi mafuta akupita kovota koma iniyo mukulephera ndithu kulephera ndithu kuchita konka khani zazikulu ngati zimenezi 128 billion kukanika paka president abwera akuti ineso ndinawo limodzi anthu ndiyesesa kuti ndiona kuti china chose chitheka bwinobwino inu mulipe you can't even hear anything yosonyeza kuti anthu azindikire kuti uku ndikuberedwa kubweresa nkhani za Malawi Savings Bank inabedwaso munjira ngati yomweyi anayiberabera china chilichonse kuyiberabera ndikungoyesha mabuilding yoka. Mastafu ndikunena kuti chabwino ife tigule banki ndalama izizi mukunenazi ifeyo pension yathu ndi masalary yathu ndi zimene mungatipatse ifeyo mukatichosa ntchito zikukwanira mutenge zimene zozo ife mutipatse banki. Anakaniza kuakaniza mastafu anthu ndikukhala pa ulova kuyibweresa nkhani imene kuti akuluakulu ukukuso uko nkhani Malawi Savings Bank inadusamula kwika even yabwera ku court kunena kuti Malawi Finance Bank Finance Bank iyang'anidwe anthu iperekedwe ndalama zawo zonse za 20 years ago kumafika pano ndalama zizifika over mwina 10 trillion ndingati 10 trillion ikamachoka mbomamo ikizikalowa matumba mwandani ikapezeka kuti ikalowa matumbaso mwa anthu muli du inu ya opposition adi kumabwera ndithu ayitiyeni apange di fresh inquiry kuti ifeyo timasuke bwinobwino tiyere akapanga fresh inquiry maizo fresh inquiry mene imakhalira akhoza kukopa anthu akukopana onse opanga fresh inquiry aja ndikupasa ndalama ndikupasa ndalama kupita umene uja ndikakupakani inuyo matope ndithu ndikupeza kuti ena mwa inu kumamangidwa. Kodi muganiza kuti ikadakhala kuti anali IMCP amene anapanga izizi 128 billion izi mukanakhala ndi fresh inquiry olo parliament bwezi ipanga inquiry nesakanangofikira kumangani akanangofikira kumangani ngati amakamanga oti atakambirana ati nkhani za East Bridge bwanji sanapange inquiry ya East Bridge mpaka kumakaamanga ose ajina Gwengwe ajina Samukawale ose kumangidwa achina kunkuyu kumangidwa bwanji sikunakhale ma inquiry kuti aone kuti zidayenda bwanji koma ino IMCP inu mutibweteketsa
mutipweteketsa kwambiri ndi kusimikizirani mutipweteketsa constructive opposition yanu imene mukupangayo. Hayi ndithu mwinaso zimene anthu akunenazi zomanena kuti ayi mwina achakwera asinthe asakhale pa mpando chifukwa chakufasa kwambiri, tikhoza kuyamba kugwirizana nawo tu zimenezo, tikhoza kuyamba kugwirizana nawo chifukwa mukupanga opposition yachibwana. Kunali baba John Tembo amene amanena kuti section 65 number 1 budget number 2 amapanga zimenezo. Mene ilili pano pa 128 kunali kuja kunena kuti parliament tisanayambe kuchita pasi budget iyi tiyambe taona kaye kuti makampus onse amene anaba ndalama izizi amangidwe, ane ndalama zizibwere kaye tisanachite pasi budget. Akanakhala John Tembo akanakhala tapanga zimene. What are you doing inuyo? What are you doing inuyo IMCP? IUDF nthawi ino ndi imene mukuyenera kuima ndi Amalawi. Ino IUTM nthawi ino ndi imene mukuyenera kuima ndi Amalawi. Ino PDP nthawi ino ndi imene mukuyenera kuima ndi Amalawi. Koma ngati mukuganiza kuti nonsenu muli ku Blue Alliance, ayi bagonani.